Selâm aleyküm, hayırlı aqşamlar, sayğılı ATR telekanalınıñ teleseyircileri! Bugün informatsion programmasını seyir etesiñiz. Studiyada sizler içün men, Gülsum Halilova, çalışam. Nevbetteki bir saat bu studiyağa, studiyağa bağlanacaq musafirlerimiz ile biz savaşnıñ 119-ncı kününde soñki aktual haber ve adiselerni muzakere etecekmiz. Men hatırlatam ki, biz canlı yayında çalışamız. Ekranlarıñızğa rejissörlarımız er daim telefon nomeralarını taqdim eteler, o sebepten bizlerge canlı şekilde telefon açma imkânına saipsiñiz, sıfır, 67 63 46 130 Viber vastası ile bizlerge qoşulıñız ya da Skype adresimizni qullanıñız, atr noqta tv, bu bizim adresimiz, buyurıñız, siziñ sesiñiz bizler içün çoq müim. Aynı zamanda ATR telekanalınıñ YouTube saifesine bağlanmağa da ve abone olmağa unutmañız, çünki ne qadar çoq insan YouTube saifemizge abone olsa, o qadar çoq digerleri de bizim yapqan haberlerimizni ve programmalarımıznı körmege imkânları olacaq. Bu ise informatsion cebede alıp barğan küreşimizde aqiqaten de bizler içün şahsen büyük bir destektir. Sayğılı arqadaşlar, men bu bölükni, demek, yañı işğal etilgen territoriyalardaki soñ vaziyet aqqında laf etüvnen, muzakerelernen başlamağa ister edim. Bizim yayınımızğa Milliy Meclis azası ve Herson bölgesinde Milliy Meclis temsilcisi Abmecit ağa Suleymanov bağlana. Keliñiz, onı selâmlayıq. Abmecit ağa, selâm aleyküm, hayırlı aqşamlar. Aleyküm selâm. Abmecit ağa, Eskender ağa Bariyev özüniñ Facebook saifesinde ve hususan Qırımtatar resurs merkezi kün-künden Herson bölgesinde daa da fazla insanlar basqığa oğrağanı aqqında haberler tarqatalar. Elbet ki, bu mesele etrafında siznen laf etmege ister edik. Soñki vaziyet neden ibaret siziñ bilgileriñiz ve malümatlarıñızğa köre? Eki kün ardına pek çoq tentüvler keçti Geniçesk rayonında ve 30 adamı alıp kettiler. Birden çoqusı olarnıñ içinde çoqusı qırımtatar, bayağısını alıp kettiler Aqmescitte. Aqmescit, 30 kişini mi Aqmescitke alıp kettiler? Yoq, hepsini değil. O, hepsini alıp ketmediler. Olar 30 adamnıñ içinden 13 denesini alıp nettiler, tutıp qaldılar. Amma çoqusı onıñ içinden bizim halqtan, amma daa hepsiniñ adlarını biz daa bilmeyik. Ya ne içün Aqmescitke alıp keteler ve bu insanlarnı alıp ketme esasları, sebepleri esasen neden bağlı? No, Aqmescitte alıp kettikleri manası, o birinciden biz añlayışımız kerek, ras o yani Aqmescitte alıp kettiler, endi bütün o mahkeme işleri geçiren soñ hapishaneye qapatacaqlar ve men bellesem, bu yan tarafta tutmağa da qorqaydırlar, ne içün deseñiz, bugün bunda bu Nikolayev taraftan uje bir 15 kilometr qaldı Hersonacez. Ve bizimkiler tırışırlar bir taraftan bu Bereslav ve Kahovka taraftan o yana geçmeye. Men añladığıma köre, inanmaylar bunda olar çoq özlerine vaqıtte bu regionı tutun alacaqlar deyip, ben bellesem o meseleden alıp kettirler. Aynı zamanda bugün Eskender ağa Bariyev yazğanına köre, Şçaslivtsevo, Geniçesk rayonı Şçaslivtsevo qasabasında Susanna İzmailovanıñ evine basıp kirgen rus işğalcileri ve anda tintüv keçirgenler. Aynı zamanda Rasim Asanovnıñ da evine tintüvnen keçip, kelip, onı on yedinci oquv yurtunıñ podvalı mağazına alıp ketkenlerine dair malümat alğanlarını bildirdiler. Ne, siziñ fikriñizce, yani nege esaslanıp rus işğalcileri bunıñ ya da digeriniñ evine kelmek kibi qararlarnı qabul eteler ya da iç bir qarar yoq, közüne tüşkenini alıp keteler, nasıl tüşünesiz? Susana İzmaylova eskiden qırımtatar ansambllerini alıp barar edi, aktiv bir qadın edi. Onıñ rametli hocası yerli meclis azası edi. Men bellesem, bu Rasim da olsa, o da olarıñ nesiniñ meclis, o da meclis azası edi. Men bellesem, bu adamlara neçün geldikleri manası, Susana yaşayan yerde olarıñ da. Evi qurulmış değil de, evi da bayağı qurulacaq, onıñ yanına bir vagonçik kibi bir küçük yerde yaşar ediler. Men bellesem, bu adamları birisi olarğa söyledi ve olar bu navodkanen kelip tüşmüştirler, bu aktiv adamları birinciden almaya, öyle bellesemdir. Siziñ fikiriñizce, mına rus işğalcileriniñ bu topraqlar ile bağlı maqsat, amaç, yani istekleri neden ibaret? O topraqta olar hususan ne yapmağa şimdi planlaştıralar? Bilmem, Rusiyege mi dahil etmege, böyle bir cumhuriyet mi ilân etmege? Yani neden sebep böyle bir işğal yüz berdi anda? Olarnıñ istegi pek büyük, bu topraqlarda kelip, bu topraqları özlerine qoşıp, bu Geniçesk vilâyetine, Herson vilâyetine Qırımğa qoşıp, olar söylegen kibi, başta bu Yujnıy okrug etecekler, ne etecek ediler. Men bellesem, maqsatlarıdır adamları qorqutmaya. Dün Herson partizanları ekidene rus askerlerini qısladılar ve açıqtan açıq intervyu berdiler. Nerede yaşaysıñız bileyik, nerede siziñ polisleriñiz duruy, nerede askerleriñiz duruy, bekleñiz, yaqın vaqıtta biz size kelecek deyip qorqutırlar. Men bellesem, olar da ne yapacaqlarını şimdi bilmeyip, halqları qorqutmaya tırışırlar. Ve siz söylediğiniz gibi bu uçilişanıñ 17 nomer, 117 nomera uçilişanıñ Novoalekseyevkada ve nede Geniçeskide uçilişe var. Onları şimdi bir bu komendatura gibi bir yer gibi birincide onda onu alıp gittiler adamları. Ne yapaylar anda? Anda, anda alıp ketip ne yapaylar yani? Bu apishane mi ne? O apishane gibi bir yer yaptılar. Onda alıp gittikten soñ ne yapaylar? Qıynaylar işte. Böyle çoq mu anda? Geçirmeye tırışırlar, eger çaresini tapmasalar, soñ alıp gittiler Aqmescitten. Bu Herson partizanları dep ayttıñız. Bu kim? Bu böyle bir faal, faal vatandaşlar mı ruslarnı qıstırğan? Nedir? Bu nasıl bir faaliyettir? Nu, Herson partizanlar kim olduklarını olar açıqtan birisine söylemeyler. Evet, bunı añlaymız. İntervyu verdiler, yüzlerine maska var edi. Men bellesem, olarnıñ içinde em bizimkiler de var, em başqa milletleri de var. Biz eşitken edik Herson vilâyetinde ruslarnı gece-gece qıstırğan böyle areket olğanını. Ya mına, Mecit ağa, aynı zamanda mektep, aliy oquv yurtları, demek çeşit türlü devlet organlarında çalışqan insanlar ve ilâhre, bularnıñ vaziyeti neden ibaret? Bir şekilde çalışmaq kerek te, olarğa siziñ fikiriñizce ne yapmalı, hususan bu içtimaiy ağlarda çalışqan insanlarğa bu işğal şaraitlerinde? Ya da şimdilik sadece beklemek zarur? Men bilmeyim, ne manadan olar razılıq berdiler onda çalışmaya. Afsus ki, olarnıñ içinde bizim halqımızdan da, bizim milletimizden de var. Ve hepsinen yaramay olduğu bir meclis azası da var onıñ içinde Novoalekseyevkada yaşayan. Men bellesem, olarnıñ tikarançıq ya da aqılı yetmeydir, ya da bilmeyim, olar nasıl düşünceden varıp o ruslara çalışmaya başladılar. Eger tikarançıq başı çalışsa dedi, bir vaqıt ne öz adını, ne öz soyadını, ne qorantasını bu çamurlara bulğamaz edi. Men bellesem, bu pek düşünmey, bu işleri yapan adamlar pek düşünmey. Bu mayli, men añlayım, oradan bu Nimetulayev'i ketirdiler, o çoqtan satıldı. Ama bugünki öyle işleri yapan adamlarla ne manada öyle yaptılar, ne var edi olarnıñ başına ve ne düşünceleri var, añlaması pek qıyın. Ya mına bu aytqanıñız meclis azası er daim öyle edimi? Çünki men da Qırım blokadası müddetini, o vaqıtki adiselerni hatırlayım. O vaqıtta pozisyonı çoq farqlanmay edi, ğaliba. Belki de men yañlışam. O vaqıtta çoq qoşulmaz edi, amma. Onıñ lafına körende, halqım içün bütün işi, çoq şey yapmaya çaresi, çarem var der edi, er vaqıt öz halqımı qorçalaycam der edi. Amma bugünki künler gelen soñ, qıyınçıqlar gelen soñ, özüni başqa taraftan körsetti ve bütün o söyleyen laflar boş laf olıp çıqtı. Siziñ fikriñizce, eger temsiliy organımızdan böyle ne yazıq ki insanlar çıqqan soñra, olarğa binaen nasıl bir faaliyetler işke kirsetilmeli, ne yapmağa mümkün bunen, nasıl olıp da bizim temsiliy organımızda böyle hainler, ihanetçiler çıqa, añlamaq zor. Afsus ki, o yalnız degil, bizde bizim organımızda Qırımdan da öyle soyları çıqtı, değil mi? Em yaramay şey bizim müftimiz öyle olıp çıqtı edi. Ve bir vaqıt bu adamlara bu şeyleri unutmaq lazım değil. Oların vaqtı gelen soñ hepsinin cezası çekilmiş, çekilişi kerek oların. Cezası yani ne bu? Ceza demek qabaatlı olduqlarını körsetmeye kerek halqa da ve halqın adından ne bilmeyim mahkeme olacaq mı ya da bir şey olacaq böyle qaldırmaya mümkün değil. Pay O cevap yani verişi kerek, yapılan işler içün cevap verişi kerek. Anladım. Bu masqaralığını çıqarmaya kerek onıñ. Ğaliba bu savaş bitkeninden soñra umumen alğanda Herson bölgesi boyunca cezası çekmesi kerek olğan çoq fazla insan olacaq. Zira Herson bölgesiniñ böyle tez işğal etilmesi aqiqaten de aqla zarar. Siz nasıl tüşünesiñiz, neden sebep böyle oldı? Anda bulunğan insan olaraq siz buna şaşırdıñızmı ya da yoq, ya da bekley ediñiz böyle olacağını? Afsus ki, böyle adamlar çıqtı ve Qırım Tatar milliy organına geçinen adamların içinden men eger çıqsa da bir ekiden olışı kerek edi. Bugün, bugünki künde tikaran çoqça çıqtı ve men bu, bunda bunı belesem qabaatlı bütün bizim yerli yaşayan cemaatımızın da tikaran saylav geçirende düşünmeye kerek edi. Kimi biz saylayıq, ne içün saylayıq ve nasıl o adam özüni alıp baracaq. Biz saylavlar olanda ekide bir çoqsumuz çete çekleyik. Ne içün deseñiz, bu Milliy Meclis azaları çoqsu öz inisiativinen çalışır edi ve çoq vaqıt bu Abmecit ağa, küçük bir ricada bulunacağım. Bağışlañ, sözüñizni kestim. Küçük bir ricada bulunam, bulunacağım. Biraz ekranıñızdan çekile bilesiñizmi artqa? Çünki sadece yüzüñizniñ bir qısmı körüne. Buyurıñız, devam ete bilesiz. Onıñ içün bundan o yana afsus ki şimdi çoqsunu deñiştirmeye çaremiz yoqtur. Vaqtı keldiğinde bu saylavlara varanda ve milliy organı saylayanda tikaran biz közümizniñ ögüne alıp barışımız kerek de o adam nasıl yaşadı, nasıl özüni alıp bardı. Тем более bugünlerde çoqsu köründi. Kim var kim. Birisi çoq laf etiy, çoq piar özüni yapay, ama içi boş oluyor. Birisi ekide bir körünüy, ama elinden keldiğini yapmaya tırışıy. Yine de saylavlar olanda Milliy Meclis azalarını saylayanda bizim bu organı saylayanda da ve ondan soñ bu ükümet adamlarınıñ laf ettiğinde yüzümüz qızarmasın mecliste de öyle adamlar var deyip o bütün şeyleri közünün ögüne ketirip bu adamları saylamaya gerek olacaq. Çoq şey mümkün edi söylemeye ama afsus ki bugünde bir eki şeyleri söylemeye de olmay, olmay söylemeye. Ve bütün bu işler alıp baranda tikarancıq közlerimizi açıp kim ne olduğunu özümüz de anlayışımız kerek de ve bizim belesem ondan soñ bizim işimize böyle pezemekler çıqmaz bir vaqıt. Ya Herson bölgesini umumen alğanda işğalini siz böyle tez şekilde kerçekleşe bilecegini tüşüne ediñizmi ya da yoq? Mına is etile edimi anda hainlik olacağı? O, biz istesek de istemesek de hainlik olacağını biz er vaqıt tüşünir edik. Men bellesem, men qırımtatarlar değil de, Herson vilâyetine ruslar girende, men belledim, çoq adamlar bu Qırımdaki kibi bu rus askerlerini qarşılamaya çıqacaqlar, nasıl bizde Qırımda oldı edi. Amma maşallah, Herson vilâyeti bugünece gelince Herson bu Ukraina deyip sözlerini alıp barıyor. Ve Rusiyaların tarafına, Rusiyanıñ tarafına geçenler pek az oldu. Ne qadar olar tırıştılar mitingler geçirmeye, toplaşuvlar, bu vilâyet toplaşuvı geçirip Herson bu Rusiya demeye yapmaya ne qadar tırıştılar, amma bir deputatlar öyle qarar çıqarmadılar. Ve bugünde olar istediği gibi Херсонский Народная Республика bu LNR, DNR gibi yapmaya olmadılar. Doğru, satqınlar çıqay, amma ne qadar istesek de biz istemesek, öyle adamlar er vaqıt var edi, afsus ki, er vaqıtta olacaq, men bellesem. Çoq sağ oluñız, Abmecit ağa. Teşekkürler yayınımızğa bağlanıp, suallerimizge cevap bergeniñiz içün. Körüşkence. Abmecit Suleymanov, Milliy Meclis azası ve Herson bölgesinde Milliy Meclis temsilcisi bizle canlı bağda edi ve Herson vilâyetinde soñki aktual meseleler etrafında bizlerge soñki adiselerni ve tafsilâtlarnı tarif etti. Qırımtatar resurs merkezi bugün bildirgenine köre, rus tilinde yazdılar bu postnı, onı da seslendirmege sizlerge ister edim. Soñra bu meseleni Meclis reisimiz Refat ağa Çubarovnen devam ettirermiz. Як стало відомо, КРЦ в Щасливчеве Генічеського району Херсонської області сьогодні вранці окупантами було проведено три незаконні проникнення до будинків представників корінного кримсько-татарського народу, до батьків покійного чоловіка Сусанни Ізмайлової, яка є відомим у Генічеському району культпрацівником, хореографом, викладачем народних танців. Дізнавшись про обшук, Сусанна приїхала до батьків, а пізніше обшук провели в будинку самої жінки, вилучили смартфони та інші гаджети. Після обшуку її забрали, за попередньою інформацією, до підвалу 17-го училища. До Расіма Асанова теж прийшли з обшуком, якого теж забрали за попередньою інформацією до підвалу 17-го училища. Кримсько-татарський ресурсний центр готує заяву до робочої групи ООН щодо насильницьких та недобровільних зникнень. Dep yaza Qırımtatar resurs merkezi. Bu ve diger meselelerni Refat ağa Çubarovnen laf etmege planlaştırdıq. Selâm aleyküm, hayırlı aqşamlar. Selâm aleyküm. Elbette, haberlerimize göre aqşamlar çoq hayırlı degil, amma Alla beterinden de qurtarsın. Beteri kün-künden peyda ola, beterleşe, basqılar da çoqlaşa. Şimdi qayd etkenimizge köre, üç vatandaşımıznıñ evine basqınen ve tintüvnen kirdi rus işğalcileri ve 17-nci oquv aliy oquv yurtuna alıp ketkenler. Bu 17-nci aliy oquv yurtu artıq bir işkence mağazına mı çevirildi bu? Nedir bu? İşte şimdi bu Geniçteki bu okulu işgalciler haksız tutulğan insanları oraya kapaylar. Orada onları kıynaylar. Fizik olarak kıynaylar. Ağırtalar çok. Ve insanlardan işgalcilere gereğini mecburi ağızlarından seslendirip, imzalayıp o insanları sonra endi Rusiye'nin mahkemesinden kapamağa yol alalar. Oradan o 17. okuldan, okulun podvallarından ötkerilgen kişilerden endi 8-9 tanesi Qırım'a alıp barıldı ve Qırım'da FSB tarafından, Rusiye FSB'si tarafından şimdi onlarğa bu terörizm maddelerine bağlı suçlamalar yapalar. Yapqanlar işte bu sivil Qırım'ın ablokasında iştirak etken kişilerimiz ve Noman Çelebicihan isimli batalyonuna olğan kişiler. Ama bugündeki bu Şeslivtsevo köydeki olğan tedbirler bularnen bağlı degil. Çünki oradaki kişilerimiz bu Susanna İsmailova. Orada çoq körümli bir kişimiz. Ondan soñra Rasim Asanov. İşte, oları da böyle uydurdılar allen bir türlü suçlamalar. Ruslar er vaqıt uyduralar. İnsanlarnıñ iç bir türlü qabaatları yoqtır. Üçünci mayısta evlerinden alıp barılğan Eldar ve Refat Asanovları daa haberimiz yoqtır, ne yerdeler. Üçünci mayısta alıp kettiler, bugün endi 22 iyün, endi bir aftadan soñ eki ay olacaq. İşte, rusların orada yapqanları böyle. Bu vatandaşlarımıznıñ hayatta olma ihtimalları sizce ne qadar? Şimdi biz insanın, insan içün kerçek haberleri almayınca, böyle insanlar içün böyle olabilir, böyle olabilir demege çoq haqqımız da yoq, istegimiz de yoq, doğru söylesek. İnsanlarımızın durumını ögrenmek içün biz olğan kanalları qullanmağa tırışıyıq, amma Herson taraftaki durum içün haberler alması çoq zor kele, çünki insanlar Qırımdaki kibi böyle qorqularından daa vazgeçmediler. Çoq insanlar bilseler böyle, böyle açıqlama yapmağa azır degiller ya da bizlernen bağlanmağa saqınalar. Çoq yazıq olsun, amma bunı söylemege mecburım. Biz añlatayıq insanlarğa, söyleyik, ne qadar tez olğan cinayetler etrafında içün bizim haberimiz olsa, ne qadar erteden bize bildirseñiz, o qadar bu insanları qorçalamağa şanslar var. Yani daa bilmegen adiselerniñ miqdarı çoq deysiñiz? Ebet, ebet, öyle. Şimdi men biraz bu sizler Abmecit dostumuznen, Abmecit Suleymanov, Qırımtatar Milliy Meclis azasınen qonuştığımızın soñki bu mevzunı biraz diñledim da, işte bu hainler içün. Burada bir fikirmi kendim bildirmege isteyim. Allağa şükür, bizim milletimizin içinde hainler o qadar az ki, ve maña köre, olar içün devamlı qaytıp-qaytıp qonuşması, incelemesi faydasızdır deyim. Faydasız degil, doğru degildir deyim. Faydasız belki bu başqa bir kelime. Çünki bazı insanların böyle fikirleri degil de, böyle körüşüvleri deñişmesin. Demesinler ki kendilerine, vay, bular er kün hainler içün laf eteler de, buların içinde hainler dolu mu? Baqıñız, bütün bu Herson vilâyetinde işte bir dane baba, bala çıqtı. O qadarlıq. Amma çoq yazıq ki, Asan Aliyev Qırımtatar Milliy Meclis azası olğanı sebebinden işte bu hainlik körümli böyle. Amma orada biñlernen insanlar hainlik yaptılar ve kene de söyleyim ki, Allağa şükür, bizim milletimiz çoq sağlam ve çoq namuslı. Men bunı söyleycek edim. Şübesiz, oña şübe yoqtır. Çoq şükür, hainlik etken vatandaşlarımıznıñ miqdarı anda 1% bile degil, andan da bile az, amma kene de olarnıñ mevcudiyeti böyle biraz üzüntü bere. Hususan biz içün, bizim tarihımıznı köz ögüne alğanımız vaqıt, elbette ki, bularnı laf etemiz. Ayrıca, demek, bu Herson meselesini yekünler ekende şunı da qayd etmege ister edim, biz siznen daa bir ay evelsi Herson vilâyetindeki vaziyet etrafında laf etkenimiz vaqıt, demek, anda yaşağan vatandaşlarımız ne yapmalı degen suallerge cevap qıdırmağa tırışa edik, hususan çeşit türlü içtimaiy devlet organlarında çalışqan vatandaşlarımız ve ilâhre. Vaqıt kete, amma ne yazıq ki, Herson bölgesi ale daa işğal altında buluna ve insanlar bu işğal şaraitlerinde sizlerge hususan muracaat etmege devam etelermi, bilmeyim, mekteplerde çalışqan, hastahanelerde çalışqan insanlar ne yapmalı dep ki, bu bölgeniñ entegrasyonı sanki dersin Rusiye artıq azırlıq yapa. Soñki mecliske böyle muracaat yapqan mevzular, işte bu orada Geniçesk, endi rayon degil, orada OTG, bu birleşti oraları da, işte bu Geniçesk ve onıñ etrafındaki bütün bu köylerde, qasabalardaki mekteplerde, mekteplerin ocaları mart ayından berli üç ay, üç ay devamında aylıq almağanlarını bize bildirdiler ve bizden devletnen beraber, ükümetnen beraber bu meseleni çezilmesini işte ricada bulundılar. Biz bağlandıq ükümetinen. Ükümetiniñ bildirğine köre, eki afta devamında bu mesele çezilecek deyip bize böyle bir haber ettiler. Biz de bu haberni oradaki ocalara dağıttıq. Amma yazıqlar olsun, ükümet tarafından bu birinci sefer böyle söz verilgeni degil. Böyle sözler evelden de seslendirilmiş edi. Bu sefer biraz gerçege oşay, amma baqarıq. Ne olsa da hükümet oradaki ocalarğa ve ocalarğa birinciden aylıqlarını tölemesine yollar aray. Amma hükümet taraftan öyle da böyle kerçekten adım-adım böyle teklifler, oradaki insanlar bu hayatta ne yapabilirler, hükümet taraftan böyle azırlanmadı. Bugünecek eger hükümet söylediğini gözge alacaq olsaq, ögümüze alacaq olsaq, hükümetin böyle qarar olaraq teklifleri yoqtır. Amma ayrı vazifeli kişilerin işte muracaatları oradaki insanlarğa, oradan ayırılıñız, Ukraina hükümeti kontrol etken topraqlarğa köçüñiz, keçiñiz, çünki oraları azat etildiği vaqıt cenk olabilir ve işte zarar olmasın size de, oradan ayırılmağa kerek deyip, böyle bu vaqıtecek böyle sözler ve muracaatlar, bu kerçekten de muracaat şekilinde dağıtıla. Maña köre bu yeterli degil, çünki çoq insanlar, çoq insanlar ayırılmağa isteseler böyle, amma sebeple, bilgili sebeplerden oradan ayırılmağa olmaylar. Bazıların ana-babaları çoq hasta şekilde, olar oradan hiç başqa yerge ketmege razı olmaylar. Bazıları başqa bir sebeplerden, amma eñ önemlisi, siz oradan ayırılıñız, bu taraflara geçiñiz degen kişi mıtlaq söyleyişi kerek. Ne yerde bu kişiler yaşacaqlar, ne yerde çalışacaqlar, nasıl qazanacaqlar? Mana bu suallerge hükümet cevap daa bermedi, yazıqlar olsun. Demek ki, bu alda işğal etilgen topraqlar reintegratsiya nazirliginiñ semereligi aqqında aytmaq biraz zor ola. Şimdi, maña köre, burada tek bir ayrı baqanlığın degil de, hükümetiniñ böyle konsolide yapılğan ya da toplum bir qararı kerek. Maña köre, burada böyle qarar almağa işte yeterli böyle argumentler yoqtır, añlaysıñız? Çünki farqlı-farqlı düşünceler güneydeki işğal etilgen topraqlar içün. Bazıları deyler ki, yaqın aylarda biz olarnı, oralarnı azat etecek. Bazıları deyler, seneniñ soñunda. Bazıları da belki bir-eki sene sürebilir. İşte cenkte öyle şeyler ola. Men burada birisini böyle keskinden qabaatlamağa istemeyim. Men şimdi söylediğim, oradaki insanlar, orada qalğan insanlar, yaşağan insanlar kendi hayatlarını ve yaqınlarınıñ hayatlarını qurtarmaq içün olar davrandıqları vaqıt bazı Ukrainanıñ qanunlarını bozabilirler, qarşı ketebilirler. Çünki çalışmasalar qazanmaycaqlar. Yarın bir kün ruslar oradaki mektepleri, hastahaneleri ya da bilmeyim başqa bir kommunal şirketleri çalışmasına mutlaq orada çalıştıqlarına mutlaq qararlar alacaqlar. Bu insanlar ne yapsınlar? Soqaqlara çıqsınlar mı? Açlıqtan ölsünler mi? Yani, er alda bir müddetten soñra artıq bir teklifler sunulmalı ükümet tarafından, taqip etecekmiz bu Burada yönelişni. başqa mesele, başqa mesele, ana bu Asan Aliyev gibi soyları peyda olmasın da, varıp rus işğalcilerine hızmet etmesinler. Oların yanında Ukrainağa ve Ukraina vatandaşlarına qarşı çalışmasınlar. Çünki orada bütün yapqan cinayetliklerge oların da qabaatları son ola. O tek lekelenmek degil. Mana misal içün bugün bu şimdi haber etkenimiz Susanna İzmaylova'nı evinden alıp kettiler ve ne yerde bilmeyik. Ve ondan sonra Rasim Asanov'nı alıp kettiler. Şimdi bu insanlarğa qarşı cinayetlik yapıldı ve elbette bunu böyle ayrılğan insanlar ya da ayırıcı insanlar yaptılar. Birisi emir aldı, birisi varıp tüfeklerden oları evinden çıqardı ve birinciden olar qabaatlı. Amma oradaki bütün işğalciler ve olarğa oların arasında olğan hainler de bana bu cinayetlikke qabaatlılar. Bunı añlamaya kerek. Mektepte çalışan ocanıñ bir yerde cinayetlik yapsa, onıñ qabaatı yoqtır. Amma varıp kendi köyünde starosta çalışqan insan her bir cinayetke orada tek lekelenmek degil da qabaatlı olmaq, böyle tanı, böyle tanılacaq. Aynı zamanda işte muzakere etmege istegenim daa müim bir mesele bar. Biz yayınlarımızda siznen bu meseleni çoq laf etken edik ve şimdi niayet artıq bir ilerilevler mevcut oldı. Hususan söz demek Türkiyeniñ Rusiyede alıp barğan muzakereler neticesinde ukrain boğdayınıñ deñiz yolu ile eksport meselesiniñ çezilmesi etrafında kete. Türkiyeniñ Millet dep adlandırılğan informatsion vastalarına köre, Türkiye Cumhuriyeti Rusiyenen böyle pozitiv aytqanlarına köre muzakereler alıp barğan ve bu muzakereler neticesinde bir añlaşmağa barğanlar ve faqat angi bir şekilde añlaşma olğanını aytıp keçmeyler, sadece özara añlayışlar artıq peyda olğanını ve ukrain buğdayınıñ eksportınıñ artıq açıla bilecegi aqqında söz kete ve muhtemelen nevbetteki afta Türkiye, Ukraina, Rusiye ve Birleşmiş Milletler arasında muzakereler ola bilecek, dep ayta Türkiye informatsion vastaları, Milliyet hususan. Bu mesele etrafında ne tüşünesiñiz? Deñiz yoluna, deñiz yolu aqqında aytqanımız vaqıt, ukrain, demek, limanlarınıñ mayınlardan qurtarılmağance bunı kerçekleştirme ihtimalı ne qadar, bunıñ imkânı asıl da barmı ve bu nasıl bir añlaşma ola bile? Şimdi ben bu mevzuda böyle bol bol konuşmasını çok faydalı körmeyim. Ne sebepten? Çünki şimdi bugün gerçekten de Rusiye ve Türkiye körüşüvler Moskova'da ötkerildi. Ve Türkiye bu devlet informasyon kaynakları bildirgenine köre dersin ki bu konuşmaların, körüşüvlerin neticeleri çok böyle faydalı emiş. Ama faydalı mı faydalı degil, biz onu o vaqıt qıymetini keserek, ne vaqıt Ukraina, Türkiye, Birleşmiş Milletler Teşkilatı ve Rusiye en azı mana bu dört taraf bir qararğa kelebilirler. Maña köre şimdi böyle bir qararğa kelmesine hiç bir türlü yaqınlaşıq yoq. Birisi yaqınlaşmadı buna. Ve men añlayım, burada Rusiye ve Türkiye arasında bazı diger meseleler de var. Birinciden Mariupol limanında Türkiye'den bağlı gemiler orada yakal, yak, yaqlanmış, yaqlanmış degil de böyle yasaqlandı ya da blokad yapıldı. Aynı zamanda bilesiñiz. Burada Kiyevde, Borispilde Türkiyeniñ eki bu büyük uçaqları burada, çünki 23-ne gelip inmiş ediler ve 24-nde gecesi cenk başlanmıştı ve burada olar blokat yapıp yapıldılar. İşte bu meseleler de var ve amma boğday boğdayı Ukrainanıñ boğdayını elevatorlardan gemilerinden, deniz yollarından böyle raat çıqarılmasına, maña köre, da añlaşmağa da iç bir taraf o qadar yaqınlaşmadı. Birinciden, bunı Rusiye sözden böyle evet dediği vaqıt, davrandıqlarından aynı tersini yapacaq. Çünki Rusiyeye bu keregi yoq. Men de onı tüşünem. Asıl da Rusiyeniñ menfaatına degil ki bu problemanı çezmek. Aksine, bu problemanıñ mevcudiyeti Rusiye içün faydalı. Birinciden, olar em yaptırımlarnı bu şekilde özüniñ üzerinden çıqarmağa tırışacaqlar, başqa ülkelerge özüniñ boğdayını saçacaqlar, satacaqlar ve aynı zamanda bu bölgelerde böyle bir vaziyetniñ kerginleşmesi ve bu vaziyetniñ Avropa Birleşmiş Devletlerine işte keçmesi ile bağlı da Rusiyeniñ menfaatına ola bile asılda. Ey, mında sadece menfaat qıdırğan Türkiye, Ukraina ve Birleşmiş Milletler, çünki olardan soraycaqlar ne yaptıñız dep. Burada nege teşekkürler söylemeye gerek, işte Türkiyeniñ böyle her kün böyle çoq iyecanlı davrandığına, çünki bu meseleniñ böyle bir çezmek içün yollarını aradığına, amma deyim da, burada aşıqmağa keregi yoq, çünki Rusiyeniñ burada böyle istegi iç yoq ve siz söylediğiniz kibi menfaatı yoq. Ve, demek, laf etmege istegenimiz daa müim bir mesele bar. Bizim, işte, şahsiy qırımtatar meselelerimizge qaytacaq olsaq, bu bugün artıq iyün ayınıñ 22-nci künü, bu demek ola ki, dört künden soñra 2010 senesi qabul etilgen Qırımtatar bayraq künü ile bağlı tedbirler. Bir şeyler planlaştırasıñızmı bu şartlarda, bu şaraitlerde böyle bir imkânlar barmı Meclis olaraq? Elbette, Qırımtatar Milliy Meclis yanında böyle muşavere ötkermek içün, aqıl tanışmaq içün böyle bir grup online şekilinde, internet şekilinde böyle quruldı ve biz arqadaşlarnen bir-birlerimizden er afta böyle bağlanıyıq ve kerekli mevzularda aqıl tanışıyıq ve bir qararlarğa kelmege tırışıyıq. Ve şimdi bu gruppanıñ toplantısı bir afta evelsi keçmişti bu mevzuda. Ve Ukraina, bu esas Ukraina topraqlarında ya da vilâyetlerde arqadaşlarımız, vetandaşlarımız yaşağan yerlerde er sene ötkerilgen kibi böyle tedbirler planlaştırıla. İşte Lvov, Odessa, Dnipro, Lutsk, Kiyev şeerlerinde bu akimiyetlerin şeer ve vilâyet administratsiyaların binaların yanında sabadan qırımtatar milliy bayrağı tantanalı şekilde Ukraina devlet bayrağınıñ yanında köterilecek. Bazı şeerlerde Qırım tatar qaynaq merkezi tarafından Qırımtatar Milliy Meclisnen birlikte alıp barılğan Qırımtatar Milliy Bayraq Kününe bağlı plakatlar bigboard ve sitilayt şekilinde o şeerlerde asılmasını, dağıtılmasını biz şimdi çalışıyıq ve Lutsk şeerinde, misal içün, 20-den ziyade şeerde böyle bigboardlar endi azırla yapıldı ve kösterile. Dnepr, Odessa, Lvov şeerinde de inşallah bugünlerde yapılacaq kibi körüne. Qırımtatar Milliy Meclisi Qırım. tatar askerlerine ve onların yanındaki olğan arqadaşlarına böyle bir fleşmob, qırımtatar milliy bayrağını demonstratsion köstermek içün olğan yerlerinde, olğan yerlerinde, askerler olğan yerlerinde böyle bir teklifler yaptıq ve bize, biznen bağlanğan askerlerimizge biz Qırımtatar Milliy Meclisten bu bayraqlarnı gönderiyik ve işte böyle büyük bir fleşmob azırlanıy ve aslı bu fleşmob endi başlandı tünevinden. Bir press-konferentsiya Eskender Bariyevnen beraber ötkerdik ve aynı zamanda orada bu devlet vazifeli kişilerden de biznen beraber iştirak ettiler. Kiyevde on 26 iyünde Ukraina Dışış Bakanlığı yanında, Kiyev Milliy Universitetin yanında qırımtatar milliy bayraqları köterilecek. Aslı Kiyevdeki Milliy Universitetin flagştogunda qırımtatar milliy bayrağı devamlı orada asıla ve biz böyle kelişmiştik, Qırım rus işğalcilerden azat etilmeyecek, o bayraq oradan alınmaycaq ve sağ olsunlar bu añlaşmamızı devam eteler. Amma 26 iyünde kene de işte böyle bir tseremoniya orada ötkerecek ve universitet böyle bir pozisyonda olğanını kene de hepsine hatırlatacaq. Dışış Bakanlığı yanında Qırımtatar Milliy Meclisinen beraber Dışış Bakanlığı böyle merasim ötkerecek. Kiyev şeeri belediye başkanlığına şimdi bizler temastayız. Daa soñunacek bazı meseleleri çezmedik, amma orada da qırımtatar milliy bayraq köterilmesi merasim azırlana. Ve daa bir merasimimiz var, amma onı belki yarın açıqlarıq, çünki burada güvenlik meselesi de var. Kiyevde böyle bir qırımtatarların edebiyatınen tanıştırmaq içün böyle bir çoq kişi qatılması içün böyle bir tedbir azırlayıq 26-sında. Yarın, cuma künü biz bunıñ içün haber eterik. İşte, amma eñ önemlisi bizim içün Qırımda Qırımtatar milliy bayraq kününi ötkerilmesi. Nasıl köresiñiz, nasıl mümkün Qırımda bunı ötkermege? Ne tavsiye etersiñiz? Şimdi bilesiñiz, er sene endi, soñki 8 yıl içinde er sene böyle milletimiz içün tarihiy ya matem, ya da bayramlarımız ögünde rus işğalcileri bütün Qırımtatar Milliy Meclis azalarına, Qırımtatar Milliy areketin iştirakçilerine evlerine kelip, işte böyle oların tarafından azırlanğan, baqsañız, Tenbilev mektüpleri. Nasıl? Tenbilev mektüpleri. Bunı söylemesi de biraz zor geliyor da, işte qorqutalar, böyle mektüpler ketirip, deyler ki, haberimize göre, o qadar namussuzlar, haberimize göre ya da bizde olğan habere göre sizler, bana misal içün şimdi mende burada bana birisine gönderdikleri, по информации прокуратуры Республики Крым, на территории Республики Крым планируется к проведению акции экстремистского характера, приуроченные ко дню крымско-татарского флага и направленные на дестабилизацию ситуации на территории Республики Крым. Yalanın yalanı işte. Hiç bir haberleri yok. Hiç bir şey. Ama 8 sene devamında olar böyle yapalar ve şimdi olğan bilgilerimize göre 50 50'den ziyade kişilerge işte böyle mektuplar yolladılar ve onların içinde Qırımtatar Milliy Meclis azaları da. Ama işte deyler ki bu mektupların maqsadı işte yapmanız, yapacak olsanız biz. Sizi işte cezağa verecek ve çünki siz ekstremist olaraq bizim köz ögümizde. Amma bizler bütün oradaki insanlarımızğa ricada bulunuyız ve deyik ki, Qırımtatar milliy bayraq künü Qırımda mıtlaq vetandaşlarımız, insanlarımız tarafından böyle körümli şekilde alıp barışı kerek. Elbette, meydanlarğa çıqmağa mümkün degil, soqaqlarda yürüş yapması yasaqlandı, arabalarnen soqa böyle yollarda areketler yapması içün olar razılıq bermeycekler. Rusların, oradaki rus işğalcilerin bütün maqsatları, eger qırımtatar milliy bayrağın yanında o Rusiye Federasyonunıñ üç renkli bayrağı da olsa, o vaqıt yapacağıñızı yapıñız. İç bir türlü yasaq yoqtır. Amma bize bu mümkün degil. Çünki añlaşıldı ki, Ukraina bayrağı qırımtatar milliy bayrağınen beraberlikte Qırımda cinayet saylanacaq ve onı yapmağa insanlarğa iç birisi bermeycek. Amma rus bayrağı yanında aslı bunı bizim milliy bayrağımıznı köterilmesi mümkün degil. Ve o sebepten biz insanlarımıza ricada bulunuyız, bu qırımtatar milliy bayrağını olar yaşağan yerlerinde, çalışqan yerlerinde, başqa bir türlü böyle areket yapqan yerlerinde bu bayraqlarnı mümkün qadar yüksekke kötersinler, evlerin üstünde üstüne olarnı tiklesinler ya da balkonlarğa çıqarsınlar. İşte, hepisi körsün ki, Qırımnıñ er bir etrafında qırımtatarlar varlar ve kendi bayramlarını qutlamaq içün olarğa birisi burada saip çıqmaz. Biz çoq böyle işanıyıq ki, insanlarımız çoqusı bu Qırımtatar milliy bayraq kününi becerekli böyle bir şekilde keçir, ötkerirler. Çünki kene de hatırlatmağa isteyim, bu qırımtatar milliy bayraqnı kendine qullanmasından iç bir türlü böyle bir o ruslar tarafından zarar yapılacağına oların ne qanunları bar, isteseler de buña yolları da yoq. Ve o sebepten tek böyle birlikte mümkün degil. Çünki birlikte toplanıp bayraqları tiklemesi ya da bilmeyim yürüş yapmasına razılıq kerek. Amma yaşağan yerinde bayrağı kötermesi, yaşağan yerinde balkona çıqarıp onı asması, dışarıda hepisi körsün, ya da arabañda onı arabaña tikleyip onı yolda ketken yerinde hepsine köstermesinden buradan iç bir türlü qorqu olmasın birisinde ve insanlar bunı mutlaq yapsınlar. Çünki oradaki 26 iyünde insanlar davrandığına hepisi baqacaqlar ve kene de qırımtatar milleti içün, qırımtatar halqı içün kendileriniñ düşüncelerine işte qarar alacaqlar ve biz burada böyle bir kendimizin er zaman köstergen cesaretligimizi bugünü de mutlaq köstereyik. Onı da soracaq edim, asıl da bu şaraitlerde bu künni qayd etmek ne qadar önemli halq olaraq bizge? Şimdi er kün bular milletimizi basmaq içün, insanlarımızı qorqutmaq içün her Allanıñ künü yeni bir adımlar yaptıqları vaqıt insanlar aslı da susup böyle, sıqlanıp, ağızlarını qapatıp otursalar, o rus işğalcilerine kendilerin böyle qarşılıqlarını, milletimizge qarşı cinayetlerini yapması daa çoq qolay olacaq. Bu birincisi. Ekincisi, milleti ezdikleri vaqıt millet ille kendisini kösterişi kerek. Ve mana böyle şekilde bayraqları köterip de hepisi yaşağan yerlerinde biz barmız, bu bizim vetanımız, bu bizim toprağımız, bunı yapması mutlaq kerektir. Bu da yapılmasa o vaqıt yarın istediğimiz vaqıt, istediğimiz zaman yapmağa endi iç çareler olmaz. Ruslar şimdi kendileri böyle qorqup qorqup gezeler. Çünki bu cenkin soñu ne olacağını olar çoq yahşı endi añladılar. Bu Rusiye, Ukraina cenkiniñ soñu Qırımnıñ azatlığı ve o sebepten bizim milletimiz, halqımız toprağımızğa saip olması içün bugünden bugün bütün cesaretini böyle bir yumruqqa toplayıp, bütün azırlıqlarnı alıp barsın ve bugün yapacağını bugün yapsın, yarına qaldırmasın. Bayraqları köterilmesi 26 iyünde bu bugün yapacağımız. Meydanlara, soqaqlara çıqacağımız yarın ola bilir. Amma yarın çıqmaq içün bugün bayraqlar mıtlaq köterilişi kerek, tiklenişi kerek ve Qırım yarımada 26 iyünde bütün mavi bayraqlarda oluşı kerek ve bu mavi bayraqların yanında hiç bir dane Rusiye Federasyonunıñ üç renkli bayrağı olmamışı kerek. Ve bütün dünya o vaqıt deycek ki, aferin bu qırımtatar milletine. Bu millet kendi toprağına saip oluşı kerek ve biz dünya olaraq bu milletke yardımcı olacaq deyip hepisi qarar alacaqlar. Davranayıq hepimiz. Çoq sağ oluñız, Refat ağa. Aqiqaten de o künni bekleymiz ve canlı yayınımızda da tafsilâtlıca o kün olıp keçecek adiseler aqqında laf etermiz. Yarın ise bu saatlerde körüşkence. Teşekkürler. Körüşecek. Sağ oluñız. Milliy Meclis reisi Refat Çubarov bizle canlı bağda edi. Sayğılı arqadaşlar, men ise sizlernen ne yazıq ki sağlıqlaşmaq mecburiyetindem. ATR telekanalınıñ yayınını Zaman informatsion programması devam ete. Soñra bu studiyada meslekdeşim Ayder Mujdabayev sizlerni selâmlaycaq. Seyir etiñiz. Yarın Allah qısmet etse körüşkence.